من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima geunaséh kamoe ucapkan kepada Teungku Bati nyang ka lheueh geubacakan sikrek dua krek ayat-ayat suci Al-Quran, mudah-mudahan menjadi penyejuk hati bagi kita semua. Selanjutnya, kata-kata sambutan ataupun petua dalam hal ini yang akan diwakilkan oleh Teungku Maimun Syah dari Panitia Kemakmuran Masjid. Kepada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Tiada kata yang lebih indah dan agung. Marilah senantiasa selalu tiada henti-hentinya kita memanjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala, yang mana pada kesempatan yang sangat mulia ini, kita semua masih diberi kesehatan dan kesempatan sehingga sudah dapat hadir dalam rangka mengikuti acara peusijuek peletakan batu pertama Masjid Al-Abrar, Gampông Krueng Barô Langgahan, Kecamatan Samudera. Selanjutnya, salawat dan salam mari pula sama-sama kita alamatkan ke pangkuan alam revolusi Islam, Khatamun Nabiyyin, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Tabi' tabi'in, ulama mutakaddimin, mutaakhirin dan para ulama yang muktabar yang masih dan selalu setia kepada ajarannya sampai akhir zaman. Yang mulia dan terhormat ureueng chik geutanyoe bersama, gurèe geutanyoe bersama, Abu di Paya Pasi, yang mulia dan terhormat Wali Tilapang, Tun Nasir, terhormat Muspika Plus Kecamatan Samudra, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil dan jajarannya, yang terhormat dan mulia Ibu Doktor Haji Hajah. Lalu tiada henti-hentinya kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala, yang mana pada kesempatan yang sangat mulia ini kita semua masih diberi kesehatan dan kesempatan sehingga sudah dapat hadir dalam rangka mengikuti acara peusijuek peletakan batu pertama Masjid Al-Abrar, Gampông Krueng Barô Langkahan, Kecamatan Samudra. Selanjutnya, salawat dan salam mari pula sama-sama kita alamatkan kepada alam revolusi Islam, Khatamun Nabiyyin, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Tabi' tabi'in, ulama mutakaddimin, mutaakhirin dan para ulama yang muktabar yang masih dan selalu setia kepada ajarannya sampai akhir zaman. Yang mulia dan terhormat ureueng chik geutanyoe bersama, gurèe geutanyoe bersama, Abu di Paya Pasi, yang mulia dan terhormat Wali Tilapang, Tun Nasir, terhormat Muspika Plus Kecamatan Samudra, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil dan jajarannya, yang terhormat dan mulia Ibu Doktor Haji Hajah Nur Aini Maida selaku DPR Aceh, insya Allah sudah berkenan hadir di tengah-tengah kita bersama. Selamat datang, Bu. Yang terhormat, yang mulia Imum Syik ban seluruh kemasjidan dalam wilayah nyoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pada Bapak Geuchik, Bandai Boh Gampông, Teungku Imum dan tokoh-tokoh masyarakat, dan seluruh istimewa sidang jamaah yang telah berhadir pada kesempatan yang sangat mulia ini. Terima kasih yang sedalam-dalamnya ateueh watèe dan kehadiran gurèe-gurèe kamoe, Bapak Ibu Hajah, para pengusaha, para dermawan yang berkenan hadir. Inilah kami, Masjid Al-Abrar, Gampông Krueng Barô, Langkahan, Kecamatan Samudra, yang dirintis oleh pendiri masjid adalah Teungku Haji Muhammad Abdul bin Hasan, nyang ka almarhum woe Allah Subhanahu wa Taala bak thôn 2018. Sehingga perjuangan gobnyan kheueh nyang geutanyoe laksanakan bak uroe nyoe. Terima kasih yang sedalam-dalam jih para penderma, para dermawan, para pengusaha, ibu hajah yang telah membantu masjid ini, yang telah merintis luas area masjid seluas 3.000 meter, dan kami rencanakan membangun masjid ini seluas 27 kali 24 meter. Inilah, Bu, lihatlah kami nanti masjid ini, jadi ada bincang-bincang. Mungkin Ibu dari DPR Aceh akan juga membantu kita 1 miliar nanti ke depan, Bu, biar selesai. Terima kasih, Ibu, atas kehadirannya. Kami sangat mengucapkan terima kasih dan penghormatan kami yang setinggi-tingginya. Mungkin geutan agenda di likot, mungkin na tausiah daripada Abu. Nyoe kheueh selaku kata-kata pembukaan dari panitia yang dapat ulôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée maaf. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, kata-kata sambutan dari Muspika Kecamatan Samudra. Dalam hal ini akan diwakilkan oleh Bapak Camat Ilyas, SE. Kepada Bapak, kamoe persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada pagi menjelang siang ini kita masih diberikan kesehatan, kesempatan, dan kekuatan kepada kita, sehingga kita sudah dapat hadir dalam rangka melakukan acara peletakan batu pertama Masjid Al-Abrar, Kampung Krueng Baru Langkahan, Kecamatan Samudra. Salawat bin salam tak lupa pula kita haturkan kehariban Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta al dan sahabat beliau sekalian. Yang mulia Abu Rohani kita bersama, Abu di Paya Pasi. Kemudian yang mulia Walid di Lapang, yang mulia Tu Nasir di Tanah Pasir, yang mulia Abu MPU Kecamatan Samudra, yang mulia Imum Syik Masjid Al-Abrar, yang kami hormati Bapak Kapolsek, yang kami hormati Bapak Danramil atau yang mewakili, yang kami hormati anggota DPRA Aceh, selamat datang, Bu. Yang kami hormati para Bapak Geuchik, para Teungku Imum ban lhèe boh gampông, dan tokoh-tokoh masyarakat, dan yang kami hormati para seluruh hadirin hadirat yang han mungkin lôn sebutkan satu persatu. Ucapan terima kasih dan apresiasi yang luar biasa kepada panitia yang beberapa bulan yang lalu panitia selalu berkoordinasi dengan kami Muspika terhadap kelancaran pelaksanaan peletakan batu pertama masjid yang kita cintai ini. Padub-padub buleuen ka likot, panitia pernah geujak bak lôn untuk geusampaikan terhadap rencana peletakan batu pertama. Nyoe lôn kalon kekompakan panitia pada hari ini luar biasa dan patut kita berikan apresiasi. Berkat kekompakan daripada panitia, berkat kekompakan daripada masyarakat ban lhèe boh gampông, sehingga terwujudnya acara yang kita nanti-nantikan pada hari ini. Demikian juga harapan kami ke depan. Semoga bersama-sama, bahu-membahu, geutanyoe masyarakat takalon masjid nyang taletakkan batu pertama bak uroe nyoe. Semoga Allah memberikan geutanyoe kemudahan sehingga mungkin 2 thon ataupun 3 thon, insya Allah masjid nyoe selesai. Dan mohon bantuan juga daripada anggota DPRA lagée ka geupeugah di panitia bunoe, lihat kami, lihat masyarakat kami pada hari ini, inilah Gampông Krueng Barô Langgahan, Kecamatan Samudra. Ateueh kehadiran Ibu, kami mengucapkan sekali lagi terima kasih. Terakhir, lôn nyoe ngon Abu ka kedua kali peresmian masjid. Yang pertama di Pirak Timu, uroe nyan ngon Abu. Insya Allah, uroe nyoe meureumpok lom ngon Abu di Kecamatan Samudra. Alhamdulillah. Maka, nyoe keumantong nyang dapat lôn sampaikan. Billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, langsung pada acara pokok, yaitu tausiah singkat yang akan disampaikan oleh ulama karismatik kita bersama, yaitu Teungku Haji Muhammad Ali yang kerap disapa dengan Abu Paya Pasi, yang berasal dari Aceh Timur. Kepada gurée kamoe bersama, watée dan tempat, dan penutup beserta doa kamoe serahkan ke Abu. Selanjutnya, pat mantong kesalahan ulôn tuan dalam berbicara ataupun kejanggalan, ulôn lakée maaf dan ulôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Abu, kamoe persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, pangulée tanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterus jih kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata ketakdiman ulôn tuan wal ikram kepada gurée geutanyoe bersama Walid di Lapang dan Abu nyang ka neuseubut nan bunoe dan seluruh abu kamoe, Abi, Walid, seluruh gurée-gurée kamoe dan gurée aneuëk kamoe dari pimpinan dayah dan pimpinan balai pengajian. Kemudian kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Bapak dari Muspika nyang ban tadeungoe nyoe dari Pak Camat nyang ka neubi seumangat kepada geutanyoe, dan Bapak Kapolsek, Bapak Danramil atau yang mewakilinya, dan kepada ibu kamoe bak DPR dari Aceh ka neuka troh keu teumpat nyang mulia nyoe, dan kepada kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Geuchik, Bapak-bapak Geuchik, dan Teungku-teungku Imum, dan Abu Imum Chik, Khatib Masjid, dan seluruh ureuëng-ureuëng tuha kamoe, dan seluruh para tamu undangan kamoe nyang ka beuhadir, dan seluruh hadirin dan hadirat nyang ulôn tuan muliakan. Bak saát nyang mulia nyoe, ka geutanyoe peubuet sunnah nyang neupeubuet lé rasul-rasul nyang awai, yaitu membangun masjid. Jadi, induk masjid nyang phon geupeugöt Masjidil Haram. Teuntèe nyan hinan asal jih Nabiullah Adam watèe neuteupeue lam syeuruga di sinan, kareuna neupeugah lé Jibril, "Kamoe malaikat neutawaf Ka'bah nyoe sigohlom na manusia 7000 thôn." Neupeugah lé Nabiullah Adam bak Jibril, neupeugah lé Jibril bak Nabiullah Adam. Jadi, neupeugöt masjid phon di sinan. Kemudian, watèe tufan Nuh geupeuék keudeh u langèt, kemudian neukirém lé Allah rasul nyang punya ulul azmi jih, Nabiullah Ibrahim. Nabiullah Ibrahim nyang neubangun Ka'bah deungon jantung hati droeneuh Nabiullah Ismail. Ya, jadi, watèe ka neuyue bangun lé Allah, neumeudoa bak Allah kiban nyang, neutanyong bak Allah kiban model lôn bangun, neukirém keu gamba cara bangun, neukirém malaikat nyang hi lagèe Ka'bah, neukheun lé malaikat, "Nyoe lagèe lôn nyoe neupeugöt Ka'bah droe." Nya, jeuet Ka'bah nyan leubeh lhok uyueb daripada u ateueh. Ya, leubeh brat lhok uyueb lam tanoh daripada u ateueh. Ya, cuma jih nyang neubangun dua neuh, Nabiullah Ibrahim nyang neuatu batèe, Nabiullah Ismail surung batèe, batèe nyan dari gunong keu gunong. Meunan cit nang Hajarul Aswad nyoe watèe geupeuék masjid awai, Ka'bah nyang awai, tinggai Hajarul Aswad lam bukét Jabal Qubais. Ka lheueh seuleusai nyan, baru neuteubiet batèe nyan untuk peukab bak sagoe Ka'bah. Jadi, watèe Nabiullah Ibrahim neubangun Ka'bah, salah saboh sibagai lift nyang keuh Maqam Ibrahim. Watèe na meuhajat keu ék, jiék di batèe nyan, watèe meuhajat keu treun, treun. Ya, jadi kon jinoe ka na lift, jameun ka na. Nyan tinggai bekas nyang geutanyoe kalon. Jadi, maqam teumpat na bekas tapak keu, geugamba bekas tapak teumpat neudong Nabiullah Ibrahim. Na saboh riwayat di antara laén Nabiullah Ibrahim lheueh neusapat aneuk batèe, singoh untuk neubangun tahapan peurtama watèe neujak hana lé aneuk batèe nyan. Uroe peusaho lom nyang ka dari gunong keu gunong nyoe, ijak keudroe aneuk batèe nyan keunan. Jadi ka meusaho singoh beungoh neujak ka hana lé pih. Nyan. Cuma nyan keuh kuasa nyan meunan sempurna bak geutanyoe, kadang-kadang na cobaan bèk rijang-rijang beungèh. Nabiullah Ibrahim neujak lom teuk malam, soe cue aneuk batèe. Memang aneuk batèe dari gunong keu gunong meusaho keunan, neupeusaho singoh untuk ngon membangun. Rupanya watèe neujak lom, jula malam neujak lom, pakriban gadôh aneuk batèe nyan. Nyan, aneuk batèe ka sép tamong bisa gadôh, soe cue. Neuluweuem teuk watèe jula malam. Rupanya trok ureueng, geucok, geuteupeue. Habéh teumpok nyan. Rupanya sineuk rhot keunoe. Sineuk aneuk batèe jameun rhot keunoe jeuet, pat neurhot aneuk batèe nyan, nyan peugöt masjid. Ya, rupanya watèe geugeulawa ureueng jih sineuk, soe nyang geulawa nyan? Malaikat. Jadi, ka barô teunang Nabiullah Ibrahim, hana rijang-rijang beungéh. Ha, jeuet peue nyang hal geutanyoe na hal, bék, sabar. Jadi, bék rijang beungéh geutanyoe. Jadi, meunyoe meunan modal peugét masjid nyoe beusatu. Ujian Allah Taala neukirém sidroe hamba neuh, Nabiullah Ismail, Nabiullah Sulaiman, raja donya peuet. Dua kafir, dua Islam. Ureuëng beriman nyang Nabiullah Sulaiman alaihissalam dan Zulkarnaini nyang raja donya. Droeneuh nyan Nabiullah Sulaiman kiban neubi cuntoh bak geutanyoe, Nabiullah Sulaiman neuteupeue bahasa jitem su bak angén jeuet neupeugét sigala-gala. Trok bak ngon jin. Watée saboh watée neuceurita lé Allah, teungoh neujak, jeuet lam Quran na surat An-Namlu, neudeungoe pidato sidom. Pidato sidom, hai sidom rakyat-rakyat lôn, beudôh tamong gata lam gampông, kareuna siat teuk Nabiullah Sulaiman neujak ngon guda, serta teuntra-teuntra manusia jak ngon guda, na geutanyoe tamong lam gampông, bék geupijak lé guda Nabiullah Sulaiman, kon geujak ilanya geutanyoe, geutanyoe mintang buet. Tamong lam gampông. Ya. Maka sidom tamong neudeungoe lé Nabiullah Sulaiman teukem teuseungiek. Ya Allah, neubi lôn syukur nikmat Allah nyang golom trok geurasa lé ureuëng laén. Ya. Watée nyan, keupeue Nabi Allah Taala neucuntoh bak sidom? Kareuna neukirém Rasulullah masa jahiliyah. Masa jahiliyah, dijih meunyoe tajak hana taba peudeueng, nyan hana teuntée trok tawoe. Dan adat masa nyan, meunyoe na lahé aneuk inong geupoh jiyueng lam malam nyan. Kareuna pakon? Aneuk inong paleng na jiklik watée geutanyoe meu'en tinju ngon ureuëng laén. Ha, ngon peudeueng na seulamat, kon jinoe meutinju ngon bosoh, ngon peudeueng uroe jih. Jadi meunyoe aneuk agam, ék bantu. Rupanya peue atra neukirém cuntoh sidom lé Allah, kiban teuh meurumpok sidom, mumat jaroe, bersatu. Na bék saboh sidom iteumeung mamèh, hôi ramé-ramé ngon, jak pajoh mandum, seupakat kompak dan teuh meurumpok mumat jaroe. Tapi, kareuna adat masa jahiliyah cukup reuloh, manusia keu lé meunan, meunyoe meunan, cuntoh geukirém lé Allah, cuntoh bak sidom. Dumpeue buet beurhasil deungon gét peursatuan lagée uroe nyoe. Ya, deungon gét keusatuan tanyoe, peue nyang tabangon hana brat. Ya, peue nyang taseumiké asie dalam nyang keu peunteng peursatuan geutanyoe. Jadi, meunyoe meunan peue atra geubasmikan lé, na, neukirém Rasulullah lé Allah untuk membasmikan adat jahiliyah. Ya, deungon troh Rasulullah, jih ban peunghargaan neujok lé Allah, lé mulai lé Rasulullah, mulia that-that dong ureuëng inong. Boh geutanyoe watée taneuk meukawen, peue ureuëng inong ba jak mas kawen geutanyoe, peue geutanyoe ba keu ureuëng inong? Ha? Teuntée ureuëng agam ba beulanja mas kawen keu ureuëng inong. Watée teukeudi ka lheueh meukeuluwarga, peue ureuëng inong payah kira keu ureuëng agam, peue ureuëng agam payah kira keu ureuëng inong. Jadi, deungon troh agama nyoe, ureuëng inong lagée cut nyak, lagée putroe. Ya. Nyang watée jak muprang, peue ureuëng inong jak muprang, peue ureuëng agam? Ureuëng agam. Ya. Jadi, meunyoe meunan, nyan ban teuatur donya, seluruhnya sepanjang sejarah padum ribée thon karab, hana persatuan. Hana bangunan nyang tinggi. Selain keurubah Nabiullah Ibrahim, Masjidil Haram, lheueh nyan peugöt Baitul Maqdis. Jadi, meunyoe man teuratô donya lheueh troh Rasulullah. Meunyoe meunan, kuasa geuyue boh adat jahiliyah. Adat jahiliyah na teuk tinggai jinoe, bak peue nyang tinggai adat jahiliyah jinoe? Bak mi agam. Mi agam, teuneupok mi agam ngon mi agam meu'en tinju, walaupun hana peulonton lam seupôt buta. Nyan bak tanyoe manusia bèk cok lé, bèk lumpo lé keu adat nyan. Peue cit? Sidom beusatu. Deungon geutanyoe beusatu nyoe, nyoe kheueh beurhasil peujuangan. Walaupun kafé beungéh keu Islam, tapi tiata atô donya bandum jicontoh bak ureuëng Islam. Ya. Hana teudong keusatuan lam donya sigohlom trohnya Rasulullah. Ya, walaupun han jiikot agama, tapi cara meuatô jibandeng, walaupun kon peuraturan Islam cok, tapi jibandeng. Meunyoe meunan, Nabiullah Sulaiman neuhoreumat trok bak sidom cicém. Nabiullah Sulaiman ka trok lam peurjalanan nyan, ka trok watée seumayang. Na mati Nabiullah Sulaiman tok-tok beuragoe. Ka duhu, ka watée seumayang, neuh tok-tok beuragoe. Na lôn, ya Rasulullah. Sikalon teupatöh na ie, icén keunoe, icén keudeh. Nyoe hinoe na ie, ya Rasulullah. Ya, nyan ban istimewa geubi keu tok-tok beuragoe, bék tok-tok beuragoe inoe atawa jih, bék salah. Ngon Nabi Allah Sulaiman lheueh peugah nyoe inoe na ie, ya Rasulullah. Geuhôi, jén, jén, syaitan. Lakée, ya Rasulullah. Keupeue neukée, ya Rasulullah? Hai basa awak nyan cit ka meunan kah kée. Hah? Ka kueh ie siat jinoe, beulom neuk tueng seumayang. Crui. Iteubiet pancuran lagée ie pet jinoe. Meunyoe tanyoe tameungon ngon jén, jén makai jén tu kan. Ya. Ya, di Nabi Allah Sulaiman geupakée syaitan ngon tueng duek ngon ibadat. Ya. Jadi, bék tajak peugah Nabi Allah Sulaiman lheueh na meungon ngon jén, Nabi Allah Sulaiman ngon geutueng duek geupakée awak nyan. Ya. Lheueh nyan, Nabi Allah Sulaiman nyang leubeh bak gob pakée. Ya. Tanyoe hanjeuet pakée nyang leubeh bak gob. Ya. Nabi Allah Sulaiman geuyue contoh, nyang leubeh bak gob, walau tok-tok beuragoe nyoe ureuëng, na leubeh bak jih pakée. Di tanyoe, walau geutanyoe sama bapak-bapak teuh, sama teungku-teungku, sama-sama teuhoreumat teuh. Ya. Salah saboh keukurangan manusia, hai, na sabab na keukurangan di ateueh, keukurangan hinoe. Watée Pak Harto, sewakil gobnyan, Pak Habibie, menjadi presiden Pak Habibie. Hana jadeh pakée. Nah, hana jadeh pakée. Karena pakon? Bukan awak kita. Habibie bukan awak kita. Nam deh kan jeuet presiden, kan dah peugah, gobnyan ahli jeuet peugah kapai teubang, jeuet segala-gala. Keu presiden memang droeneuh jeuet, tapi laén han kamoe peuleueh. Han jeuet pakée, bukan awak kita. Sekiranya Habibie kan tapeugah pabrik kapai teubang di Indonesia, oh nyang hana, bulan nyan cit na Saudi. Tapi han jeuet, bukan awak kita. Di Jerman dipeugah ka han jeuet pakée Indonesia, jak keunoe. Di Jerman hana peugah bukan awak kita. Tanyoe awak negara droe, bukan awak kita. Di Jerman, bina ureuëng carông lam nyan, nyang han jeuet pakée jak keunoe. Pakon han maju negara gob teuma? Tanyoe han jeuet boikot ureuëng carông. Carông nyoe hana sama. Siribée droe ureuëng carông, siribée macam. Gét tapakée ulée ureuëng carông, maju donya, maju nanggroe teuh, maju jeuet tamadun. Teuma lagée tanyoe, meuteuoh keu awak droe teuh. Ha, meunyoe keu beurati, jeuet teuh pike. Ha, peue teuneuk peugah mata walaupun nyang jeuet teuh. Ha? Padahai nyoe na ulée ureuëng carông. Indonesia bisa dipasarkan kuota pesawat na soe peugét. Meunan cit meunyoe Singapura, ureuëng kaya, pat na ureuëng kaya? Jak bak jih. Jipakat beukeuluwarga, keuluwarga Singapura laju. Boh jinoe jimuba bak tanyoe tamong Amerika, tapi kanto jih segala-gala di Singapura. Jirasa lé awaknyan kaya jih deungon meulalu ureuëng kaya. Meu ie hana di dalam bumoe Singapura, ie Malaysia pakai. Tapi kaya jih. Peue sabab? Gét persatuan. Geutanyoe na dumpeue, tapi hana tateuoh Allah. Hah? Sidroe, sigoe di ulôn tuan, teungoh duek-duek di Makkah ngon awak ureuëng luwa, duek-duek khém-khém, bapak Indonesia, Indonesia. Indonesia syurga dunia. Segala mata uroe sederhana, segala hasil lengkap. Hana donya laén lagée nyan. Uroe sederhana, bumoe segala-gala cukup lagak, tapi sayangnya pengelola tidak jujur. Hana jujur. Dari Pak Soekarno hana jujur. Sehingga terus-menerus masa Pak Harto hana jujur. Padahai nanggroe kaya, ureuëng miskin ikheun. Han teuti, ulôn tuan ban deungoe seunang that-that, beu-ék trok u langét geutanyoe manusia. Rupanya watée itiek meunan, bahan dumpeue na geutanyoe. Cara mengelolanya ketinggalan. Padahai Singapura sapeue tan, tapi kaya jih. Meunyoe meunan, peue penting persatuan. Ureuëng kaya beugét tahormat, geutanyoe masyarakat meunyoe hana ureuëng kaya han maju. Di ureuëng kaya pih meunyoe teukeudi lam gampông tanyoe kaya mandum-mandum. Ka keuh soe jak u blang, soe ék u mandum kaya keuh. Meunyoe meunan geupeugah lé Allah beuna ureuëng kaya, beuna ureuëng gasien. Makna bersatu segala bapak ngon laén cara, ibu DPR laén cara, tapi na di geutanyoe nyan hinoe, nyan hinan geukheun persatuan ngon nyan peue nyang tabangon siat geuh. Ya, bék sagai-sagai geutanyoe boikot memboikot. Maséng-maséng na leubeh, tapi ngon geutanyoe bersatu, peudoman geukirém lé Allah. Tok-tok beuragoe nyoe ureuëng. Kon, tapi na leubeh teupaké. Hormat menghormat, leubeh bak gob paké. Ya, nyan keuh nyan sumber peue nyang tagrak rijang berhasil. Masa jameun, masa Teungku Chik, masa Belanda, sidroe Teungku Chik geubeuet masyarakat. Uroe jih le gli. Dan meuseu uroe tanyoe, uroe Ahad, lét bui. Lét bui dan nyan geujak lét bui. Sipatu bak aki, geuba makanan, geuba sigala-gala. Watée lét bui, keunong teuk bui roh lam areng bui agam raya meuleueh teuk. Jimeungak mak bui, bui ka rusak. Di ureuëng laén ék ucong kayée, gobnyan sipatu bak aki. Ngon nyang paksa cukôp ngon itiek geuh. Ha? Padahai na pike keu ngon lom kan bantu ucong kayée, gobnyan keuneuk ék sipatu bak aki, ka gameue hana meu'oh. Soe cit nyang bela? Asai nyang ka nyan 15 boh, nyan keuh tukang bela teuh. Ha? Bék tanggak gob asai, ban seulamat nyawöng teungoh ngon jih kan? Nya. Bék tanggak gob hina supaya nyang seulamat nyawöng teuh ngon asai. Sama-sama boh di kada lo ka ucong kayée. Nya, jadi meunyoe meunan peunteng that-that dalam geutanyoe udeb nyoe geuba lé Allah, geubri contoh sidom persatuan beucukup gét. Sumber persatuan hormat menghormat. Ya. Jadi meunyoe meunan dalam geutanyoe membangun bunoe neukheun lé ureuëng baca Quran, wallazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Neuanjurkan lé Allah, ureuëng nyang na raseuki, dit meurot dit, le meurot le, infak, keubah, Na masjid takeubah bak masjid, nyang zakeuet cit ka zakeuet, nyang kon zakeuet nyoe kheueh. Bék sampai geutanyoe takalon-kalon, talonto-lonto. Nyang ka taboh bak masjid nyan kheueh nyang tinggai keudroe teuh. Hana taboh bak teumpat keubaikan, lonto. Tapeugah cuntoh, sidroe ureuëng na kaya geuh 15.000 hektar sawét, moto na 1.000 boh. Tapi, bu maté sawét nyan lagée asoe. Nyang na pulang geutanyoe dum na 2 meter. Nyan golom teuh teungoh sawét, jadi na tanoh wakaf kadang 2 meter. Na meuh 15 thon jeuet, nyang pulang geutanyoe padum? Lhée lapéh kafan. Meunyoe meunan nyang tinggai nyoe kheueh. Na masjid lagée nyoe takeuboh bak masjid. Na aneuëk yatim, tapi di syaitan jijak bak tanyoe, nyoe taneuk teubiet, jikab jaroe teuh. 70 syaitan agam raya jikab jaroe teuh. Mangat that tamita mata péng tajak jok-jok keu gob. Nyan syaitan nyang sah bak até teuh meunan. Nya, tapi na geukheun lom. Oh, bunoe lé ureuëng baca Quran, ureuëng-ureuëng nyang beriman, watée geubaca ayat Allah, meurasa geumeutar dalam até. Watée lagée nyoe, neuanjurkan lé Allah, beutakui neuyue sumbang nyoe Allah Taala. Geumeutar até tasumbang. Alladzina dzukirallaha wajilat qulubuhum. Ureuëng-ureuëng nyang ureuëng beriman, geutanyoe ureuëng beriman, watée tadeungoe anjuran Allah, ayat Allah, geumeutar dada. Na hareuta, bék lonton. Karena Allah Taala geupeugét bak geutanyoe lumpoe. Lumpoe na punya takbir, na punya iktibar. Ladôm lumpoe nyan na punya takbir, ladôm na punya iktibar. Geutanyoe na teungoh kaya, teungoh taéh 15 menit. Jeuet na hareuta 15 thon meuh. Toko bibi raya, jeuet keu raja, jeuet keu presiden, jeuet keu gubunur. 15 menit taéh jaga. Na hareuta bunoe? Hana. Nyang geupeulumoh geutanyoe lé Allah meulalu lumpoe. Lumpoe lam teungeut hana watée jaga. Pakri kiban mangat na? Nyoe jinoe geuanggab geutanyoe teungeut. Ureuëng teungoh teungeut ngeut. Watée jaga, kiban cara beuna. Meunyoe meunan, na peue nyang na geukeubah raseuki lé Allah, keubah keunoe bacut bak masjid. Keubah pat-pat keubaikan, nyan kon jaga lam teungeut. Watée crok dikueng, cok nyawa, nyan kheueh nyang tinggai, nyang takeubah bak masjid, takeubah bak aneuk yatim, rupanya nyang tinggai. Tapi nyang jih neujih, bah that na 15.000 hekta sawét, sawét lagée sot. Dumpeue hareuta lagée sot. Dum na geubi geutanyoe 2 meter tanoh, lhée lapéh. Pakri kiban mangat asé taba tanyan, nyoe tateupeue droe teuh, nyan tatinggai singoh. Pat takeubah, geubi teumpat keubah lé Allah, nyan na masjid, na aneuk yatim, na dayah, nyan kheueh, nyan kon jaga lam teungeut. Di ateueh teungoh teungeut teuh nyoe, teungoh jinoe jeuet ureuëng kaya, tapi watée tawoe keudeh, nyan kheueh tateumeung cok jeuet lom keu ureuëng kaya. Ya. Meunan cit masjid nyoe beureukat. Soe nyang bangun masjid di dalam dunia, geubangun rumoh dalam syurga. Meunan cit watée taklik di mahsyar, trok u mahsyar singoh, klik dua ureuëng. Geuhôi, geuyue, teungoh klik troh Jibril. Pakon klik? Allah Taala geuyue jeumeurang titi siratal mustaqim, kiban kamoe jak? Klik, kiban kamoe jak? Neuhôi lé Jibril. Watée lam donya jimeurang laôt ngon peue tajak, tajak wajé ngon peue tajak, ngon Watée meujak lam laôt ngon bitra, ngon kapai atawa ngon peusawat. Soe na gata nyang bangun masjid lam donya, nyang sayang keu masjid, ék masjid. Ya watée nyan geukirém masjid nyang tabangun jinoe, lagée taék peusawat. Ha? Lagée taék kapai di laôt. Hana kon talangue laôt. Keudeh u pintoe syeuruga. Meunan kheueh ureuëng nyang geutanyoe bangon masjid singoh, watée taklik, watée geupeursila lé Allah, nyan masjid nyang geutanyoe bangun, nyan kheueh keundaraan dari titi siratal mustaqim, apui nyang cukup raya, taék lam masjid keudeh u pintoe syeuruga. Sapeue hana peuristiwa. Nyan ban faedah bangun masjid. Memang, watée taneuk peuteubiet jinoe, jikab jaroe teuh lé syaitan, bék tapeuteubiet, gasien kheueh. Lheueh nyan geukirém lom lé Allah malaikat dua droe. Kiban kirém malaikat, sidroe malaikat, soe nyang peuteubiet beulanja keu masjid, watée geulakée atawa keu teumpat keubaikan nyang laén. Sidroe malaikat, "Ya Allah, neugantoe hareuta ureuëng nyoe deungon seugera, ya Allah." Nyan doa malaikat mustajabah. Ya, geutanyoe nyang teubiet hareuta keu masjid, sidroe malaikat nyan geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neugantoe hareuta ureuëng teubiet nyoe deungon seugera, ya Allah." Nyang han geutem teubiet na ngon peuteubiet, sidroe teuk malaikat, "Ya Allah, ureuëng nyang theun hareuta han geutem bangun masjid atawa keubaikan, neubi binasa hareuta geuh nyan." Nyan doa malaikat nyang han peuteubiet, nyan ban doa. Lheueh nyan, keujeuet le that-that ureuëng makan, paih tôb toko kadang. Watée trok ureuëng mita nyoe ureuëng meuseudeukah, ureuëng mita seudeukah, meuáh teungku hana lagot. Teuma siuroe 10 goe na tatong lakée meuáh hana lagot, bibi payah tatôb toko nyan hana lagot lé. Doa droe teuh, doa malaikat. Meunyoe meunan, nyoe kheueh faedah tabangun masjid. Nyang peurtama, persatuan. Ya, dalam persatuan na tabeurmusyawarah. Deungon musyawarah teuh, peundapat nyang paleng göt nyan tajok. Teubiet peundapat dak meusiplôh droe silakan, 20 jeuet. Tapi teuh nyang leubeh meugot nyan hinan kheueh nyang tacok. Meusé model masjid, tacok gamba padum macam. Lheueh tacok, teuh nyang leubeh indah tapakat nyan model nyan. Jadi, geutanyoe dalam membangun nyoe selalu bermusyawarah, selalu hormat menghormat, nyan hana treb. Kemudian, meunyoe masjid geutanyoe taneuk membangun, pakiban, di antara laén mutang beuleu. Ha? Kan sidroe geutanyoe lé panitia mutang beuleu, tayue mutang panitia beuleu. Jeuet panitia mat masjid nyoe barang sapat beujujur. Meunyoe han tamutang, takeubah péng nyan paké geutanyoe. Ha? Wah, han takeubah péng meu-100 juta, meu-40 juta. Oh, buet pakon, pas teupeu tajok, bah péng nyang keuban teupeulét tajok singoh. Ka saboh. Cuma igat nyan meuié breueh si péng geutanyoe keubah bak gobnyan. Ka. Takeubah bak ureuëng kaya, ka meunan. Takeubah bak ureuëng gasien, ka tapeugah, "Oh, pane péng nyan cit ka tajok bak ureuëng gasien, cit péng nyan hana." Cit takeubah utang, nyang hinan talhat jih deh, utang teuko pulan. Masjid rijang lheueh. Ha? Geutanyoe hana payah paké. Hana jeuet tudoh geutanyoe tapeuabeuh péng. Ituléh. Utang bak toko pulan seukian, utang hideh seukian, beunyoe yuem beusoe nyoe yuem nyan. Ureuëng batée ka lheueh tamutang di ureuëng miseue jih meuáh sabab Teungku Haji ka troh akhé thon. Na seunéh nyoe jeuet keupeue seunéh kali meu-100 juta. Na utang sijeuet hana jeuet teubiet. Geumeuseukah meu-5 juta keudroe keunoe. Tapi meunyoe na seunéh utang, na utang, na Jak peuriksa lom keudeh. Nyoe na utang meuseujid nyoe. Jeuet geuboh. Ya? Meunyoe hana kon han geubi, bak salah. Lé ureuëng kaya kon han geubi. Meunyoe meuseujid taboh seungéh utang, hana utang, nasah, nasah. Han sah peuteubiet. Kon han geubi. Ya? Teungku Haji nyang keuneuk bi. Hana utang kiban taneuk jok. Jok seudeukah sagai. 2 juta, 5 juta. Padahai seukira na seungéh utang bak geutanyoe, lé toke laén meunan, toke laén meunan, jeuet geubantu. Tapi meunyoe hana teudong utang, kon han geubantu, han jeuet geubantu nyang meuleubihi. Jeuet meuseujid geutanyoe beurijang lheueh, mutang dulu. Dan meunyoe ka teudong utang hinan, hana fitnah, hana payah meuklok panitia. Tapi meunyoe teukeubah péng, na jeuet paké kadang. Karena jih ban ureuëng kheun. Tapi meunyoe nyang unoe, utang beuleu, utang beuleu, kan sidroe teuh tabayeue. Dan di ureuëng peuteubiet pih rhab até geuh, jeuet geupeuteubiet. Tapi nyang hana utang, na niet teupeuteubiet, kon han teubiet, han jeuet geupeuteubiet. Jeuet geubayeue seungéh utang, meunyoe ka lheueh na teudong utang, hana teudong utang, kiban keuneuk bayeue. Ya. Bantu teudap bantu, ata droe, duna teunaga. 10 juta dikheun, padahai geuléh lam 100 juta meunan umpama. Insya Allah, watée lôn meunyoe meunan, modal dalam membangun nyan persatuan beugét that. Ya. Ureuëng macam-macam, di Pak Camat laén cara droeneuh, di Teungku Haji laén cara droe, di geutanyoe laén cara, geutanyoe nyang hana tatroyong. Di bu ideh, ka geujak geupo keunoe, ka geukok palée ideh. Nyang meunan ka nyan, ya, jeuet peunteng ureuëng keulola, geutanyoe persatuan beugét that. Ya. Insya Allah, bak ulôn tuan tapadai inoe, leubeh dan kureueng lakée maaf. Jinoe doa talakée bak wali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم أنزل الرحمة والسلامة والعافية والحسنة والمغفرة علينا يا مجيب الصائمين. اللهم اجعلنا من الصالحين. اللهم اجعلنا من الصالحين. اللهم ارزقنا يا الله فإنك خير الرازقين. اللهم ارزقنا يا الله فإنك خير الرازقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.